Meih ni yie gauh fatv se, yie zuqc bun meih daaih. Norm naaiv yie gengh nziaauc hlo, wuonh seng oix jiex. Wuonh seng oix jiex nor, hieh zoux. Ninh daaih gan maaih nyei lorqc. Mv zuqc juangc. Maiv fungc zoux. Mienh muoz, mangc gaax yie mbuo naaiv, naaiv zoux zoux mienh oc, zoux lai. Daaih naaiv zoux zoux mienh oc. Mbuo haaix dauh wuov qiemx zuqc zoux zoux maiv lorz duqv mienh nor, daaih lorz dauh oc. Naaiv dauh naaiv zoux zoux mienh oc. Mbuo lorz dauh. Mv dauh naaiv zoux dorc sen nor, mv dauh naaiv ninh hiuv orv mienh oc. Mbuo duqv maaih orv maiv haih hiuv nor, mbuox naaiv dauh naaiv haih nyei. Yie zuqc donx jienv naaiv hnangv, maiv siang donx haic. Meih nyei ni? Naaiv. Naaiv. Norm doz wuov. Duqv simv maah. Duqv nyei. Yie zuqc ziux, mbuo gorngv nyei nor zuqc ziux longx deix. Duqv nyei maah. Nyei lorqc. Daaih hopv diuv meih. Laengz zingh mangc oc. Yie mbuo ih hnoi mbuo dorh daaih ninh hnamv daaih, yie mbuo kuonx nyei hnoi loh. Laengz zingh aqv. Mbuo mbuoqc gorngv jienv, mbuo mbuoqc gorngv daaih. Gaengh nor naaic, gaengh aqv, bieqc nor naaic. Lorz cingv ziangx orv daaih naaiv cingv gaatv orv nyanc oc, mienh muoz. Siepv deix aqv. Siepv deix. Zeiz mbuo zieqv jiex ndaangc mingh. Zieqv jiex. Gaatv yaac mv gaatv naaiv nor. Daaih loh. Mbuo seng aqv. Hopv diuv, hopv diuv, hopv diuv. Hopv diuv. Daaih. Maiv youz, caux jienv hopv. Naaiv, hopv jienv. Daaih hopv nyei. Jangx mv loh. Daaih la'njoux buo hnangv loh. Yungh mv daaih liuz ziou yaac mv buatc daaih aqv. Mv mbuox aqv. Ganh deix mbuo nyanc ndaangc haaix naaic se deix, se deix, se deix. Deix meih loh. Maaih aqv, deix bun diex meih. Mv bun nyei nzengc, meih nyei gaux mi'aqv, nyei gaux mi'aqv. Mv bun nyei deix nyei hopv nzengc, meih mv gaengh hopv. Hopv wuov, dorv deix mienh muoz diuv ninh hnoi mbuo nyanc orv hopv diuv. Hitv deix wuonh seng ziux bungx njiec YouTube mbuo zungv haaix jouv hopv. Buatc oc. Yie mbuo mangc yiem baav nyungc daaih caux mbuo nyanc, yiem go nyungc se laengz zingh mangc, laengz zingh mangc yie mbuo hopv diuv oc. Ngongh mbuoqc. Ngongh mbuoqc gauh nyei ngongh jaa. Hnoi maaih gaav duqv bieqc. Mbuoqc mv doic jaa, ngongh jaa kuv. Jaa jaa mv gaav gaav gomv mbiouc ni, dongh ni, gaav gaav gomv bieqc dongh naaiv ni. Jangx nzuqc ndorngv oc. Nzuqc ndorngv daaih gorngv. Naaiv zipv mbuo diqv laauc mingh. พิเศษ nyei. Meih mbuonv, meih mbuonv nyei biauv. Gengh gauh mau oc. Ngongh jaa gauh mau. Ngaih mbuo hopv lorqc, jiex jienv mbuo.